Dakle, ovo je glavna železnička stanica u Varšavi. Idem prema Gdańsku sada. Tamo treba da nastavim sa snimanjem priče o tome kako se vadi ćilibar i kako se ćilibar prerađuje i kako se šalje u najvećoj meri prodaje za Kinu. Ovde sam već jedno 3-4 dana i ono što je interesantno da ljudi generalno odbijaju da pričaju više za kinesku televiziju. Jedna takav animozitet je razvijen prema Kinezima, koji je otprilike u nivou animoziteta prema Rusima, koji je ovde napravljen. Ovi najavljuju. Voz inače kasni neki 15 minuta. To je brzi neki njihov voz. Mislim da ide do 200 na sat. I putuje odavde do Gdańska negde oko 2,5 sata. Inače, kada bih išao kolima, trebalo bi da vozim negde oko 4 sata. Tako nekako. Železnička stanica je u centru grada, ispod zemlje naravno, i ovo je projekat koji su komunisti odpravili, koji je fantastično ispao, jer imaju glavnu železničku stanicu u centru grada, ne morate da se mlatite ne znam ja gde da biste došli do neke tačke u gradu kada dođete ovde, što je sjajno napravljeno. Sve su to iskopali ispod, sve ispod zemlje i to je. Ima puno stranaca, dosta Amerikanaca ima, to sam primetio isto. Ukrajinaca isto dosta ima. Najviše ovih to sam primetio sa skupim automobilima na parkingu aerodroma u Varšavi. To je toliko tih automobila, ukrajinskih automobila, skupih automobila, Porschea, Mercedesa, Range Rovera, da je to za neverovatno. Voz kasni sat vremena. Dali su nam sad ovu čokoladu kao napolitanku u stvari, da nam se kao izvine što kasni sat vremena. Ne znam, kad uporedim recimo ovaj voz, ovo italijanski Pendolino sa onim u Rusiji u Rusiji je, da je 8, u Rusiji je Sapsan, on je proizveden tamo, koga proizvode ga Nemci, Siemens zajedno sa Rusima. Onem je voz nekako mnogo udobniji. Generalno mi je, ovde sam se vozio tamo kao u prvoj klasi i vozio sam se u prvoj klasi tamo i u ruskom Sapsanu. Sve mi je bolje tamo, najsve mi je. I usluga je bolja, udobnost je bolja, ne znam, ali dobro. Bilo kako bilo, umesto da stignemo za 2,5 sata od Varšave do Gdańska, evo stižemo za 3 sata i 40 minuta, tako nekako prilike. Ja sam poneo dosta manje opreme sad, ostavio sam nešto u hotelu tamo u Varšavi, sutra idem na neko mesto koje je 2 sata vožnje od Gdańska, gde vade ćilibar iz Baltičkog mora. Vreme će nas izgleda poslužiti koliko vidim i tako. Evo, stigao sam u Gdańsk. To je taj voz. Dakle, ovo je hotel Merkur, staro mesto, stari grad u Gdańsku. Idemo do centra sada da snimim što treba da snimim, nešto malo ovde, a onda sutra idemo u neko mesto koje je 2 km odavde da snimamo kako se vadi, stalno mi u glavi amber, nije amber nego je ćilibar, kako se vadi ćilibar i kako ga obrađuju, prave od njega nakit i izvoze u najvećoj meri za Kinu. Prošao sam tek 2-3 ulice ovde po Gdańsku. Mislim, vidi se po kameri koju nosim da sam krenuo da snimam. Agnješka mi pomaže sada da uradimo anketu na ulici. Ali ono što sam vidio do sada u Gdańsku jako mi se sviđa.
bar ovo je onaj stari deo. Ovo je inače bio grad koji se do drugog svjetskog rata zvao Danzig. Onda je ovdje počeo faktički drugi svjetski rat 1. septembra 1939. A mi idemo sada ka Starom trgu. Ima puno turista, by the way. Da ne kažem ovako, da kažem po srpski, by the way. Da ne kažem uzgred. Play that funky music, what boy. Yeah. Ha, snima, dobro. Ovo mjesto se zove Ustka. Subota je. Popodne ljudi su izašli da odmaraju, da uživaju. Inače, turističko mjesto je poznato po tome što je mjesto gdje se jako mnogo ljudi bavi vađenjem ćilibara iz Baltičkog mora. Zato sam i došao ovdje da snimim jednog od njih. Malo pre sam ga snimio baš kako čovjek ulazi u more koje je dosta je mirno. Kaže sada nema nešto mnogo ćilibara, oni čekaju da dođe oluja. Kada je oluja, onda ona podigne talase i onda kada su talasi podignuti, kad su talasi visoki, bar je rekao preko metar, metar i po, onda se ćilibar podigne sa dna i nabaca ga, more ga nabaca ovamo. I kažu da je najbolje za to period između oktobra i februara, kada je dosta i hladno ovde. Kažu da je kiša tada, zna i mraz da bude. I tako. Ovo je inače do 1945. godine sve bila Nemačka. Onda su Poljaci aneksirali ovo od Nemačke 1945. godine. Odnosno dali su im Sovjeti. Ta je varijanta. I vidi se i po gradu, po uređenju ulica, vidi se da su ovdje Nemci ostavili dosta iza sebe. I to je, sad malo da idem da radim, da snimam, zato nosim ovu kameru sa sobom. Arbeit macht frei. Ever since Poland took over these territories from Germany back in 1945, this area has been a mecca for amber prospectors. In the decades that followed, they learned all the tricks of the trade, where and when to look for amber, and developed a true love for the craft, like Andrzej Zagrzewski, who's been doing this for 10 years already. Pokazao mi je sada taj čovjek koji se bavi time, zove se Andrzej Zagrzewski, pokazao mi je nekoliko komada ćilibara. Teško je proceniti koliko su teški, jer ćilibar je u stvari smola. Borova smola koja je okamenjena pre nekoliko desetina ili možda čak i 100 miliona godina. Trenutna vrednost tih nekoliko okamenjenih komadića smole ili komada smole je negdje oko 1500 evra i to je sirov. Bukvalno to je sirov, neobrađen ćilibar. Kad se obradi, njegova cena ide mnogo gore, a najviše ga kupuju Kinezi, najviše se izvozi za Kinu. To je otprilike ono što je i ovdje slučaj. Ono kad sam bio u Rusiji, kad sam bio u Kaliningradu, tamo je najveća fabrika i najveći rudnik dotičnog ćilibara i oni to izvoze u tonama, ja mislim svake godine oko 500 tona i izvoze za Rusiju. Meni je ostalo ovdje da snimim još nekoliko kadrova, malo evo kako ljudi uživaju, kako odmaraju i kako je more ovdje baš prijatno i mirno. Sad ću možda da podignem dron sada, da snimim još malo i onda se vraćam nazad za Gdanjsk.